Hola, buenas tardes, ¿cómo están familia, amigos, vecinos? Aquí miren con otro video de Teacher Pancho. Bueno, como les tenía un sonido pendiente, y es un sonido muy importante que pues nosotros no tenemos. Es que después de la introducción comenzamos. Es que viene. Ahora un sonido muy interesante. Bueno, pues nosotros tenemos un sonido que bueno, en Estados Unidos no pueden pronunciar, les cuesta mucho trabajo. Yo le llamo el sonido del gatito. El del Ramón Rivera. Así como apellido, ¿no? Rivera. Sí, entonces esta R, pues es la que tenemos nosotros, ¿no? El problema es que en inglés no usan esta R. No dicen ready, no, ellos lo dicen diferente, ¿no? Ajá, entonces, bueno, para los que hemos tenido problemas pronunciando esta, pues nos salvamos porque la R de ellos está más como así como de piratón. Un poquito como gruñendo. De diferencia del bueno, y vamos a checar primero la R como consonante. La R como consonante, ¿cómo está? Bueno, el sonido la van a ver ustedes así y otra vez va a ser así como ¿qué es lo que hacemos? A ver que les enseño qué es lo que hacemos. Eso es lo que hacemos. Hay dos maneras de hacerlo. Una de las maneras es, pues sí, corriendo la lengua adentro. La boca se abre penitas y saca los labios poquito como si uno fuera a soplar para el cafecito, ¿no? Los labios sacan un poquito para adelante. Se curvea. O la otra manera es haciéndola gruesa. Ajá, atrás. Y que por lo atrás de la lengua que con los molares, ¿no? Yo esa no puedo, a mí me sale más con la cucharita, ¿ah? Como una cucharita así adentro del paladar. Como se van gruñendo, ¿no? Bueno, el chiste del R también de ellos, la diferencia es que no empieza luego. Ellos la rasgan poquito. Reduce, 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 produce, produce, reduce, produce, ritual, rather, let's see, Reduce. reduce, ¿sí? Reduce, reduce, produce, Produce. produce, ritual. Esta T es una como ch, ritual. Ritual. Ritual, ajá. Y la última, rather, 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 Rather. rather. Bueno, y para hacer es igual, de aquí nos sale como un sonido que es que no es vocal, es un sonido muy interesante, ajá, que en sí es como la R, pero se toma como si fuera una vocal, pero aquí no se va a pronunciar en ninguna vocal, ese es lo importante. Ese va a ser el sonido como de esta. Nada más que lo marcan siempre como vocal, pero es similar en que lógico es que no se va a rasgar porque por lo regular va a venir después de una consonante, por lo regular. Entonces va a ser similar, ¿no? Casi similar. Fuerte, ¿no? Ajá, entonces por ejemplo, en todas estas palabras, nada más se va a pronunciar la consonante y luego el sonido de la R. Her. Aquí, early. Pongo la R porque es como esta, ¿no? Early. Es que si pongo esta, van a pensar que es vocal. No es vocal, es como dos consonantes aquí. Early. Circle. Circle. Pero que la dark L. Circle. Work. Work. Churn.
¿sí? Heard, early, circle, word, turn. Entonces, como aunque vean una vocal, no se pronuncia la vocal, es lo importante. Y el problema de ese sonido es que no hay un deletreo único. Puede ser la ER, la EAR, la IR, la OR, la UR. Y pues otros. Así es que aquí es que va a estar bueno este. Vamos a escucharlo para comparar. Her, Her, early, early. circle, Repitan. work, Repitan. turn, Turn, ¿sí o no? Her, early, circle, word, turn. Pero no suena la vocal. Recuérdense que no suena la vocal. Puedo decir que es así. Sin vocal. La pura R, ¿no? Turn. Aquí será serve. O esta, ¿no? Serve. Earth. La TH. Earth. Earth. Dirt. Dirt. Worry. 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 Curly. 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 ¿Ah? Sir, der, worry, curly. Serve. Pueden repetir después de eso para que si practiquen. Lo importante es practicar, porque si no practica uno, pues cuándo, ¿verdad? cuando se vuelve uno experto en fútbol jugando FIFA. Nada más espero jugando FIFA en el video game. Pero a ver, jugando afuera, no pueden meter la pelota, pero bueno, para el control, ¿no? El chiste es no solo ver, sino practicar también, ¿vale? Ajá, entonces decimos sir, der, worry, curly. Earth. Dirt. Worry. Worry, Curly. curly. ¿Sí? ¿Sí o no? Now, este será verb. Be. Verb. Earth. Esta. First. First. Worse. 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 Burn. Burn. Acuérdense, no vocal. La B, la y la B. Ver. Siempre despuesito de la consonante luego lo R. No trate de pronunciar la vocal. Ver. Sir. Her. First. ¿Sí? First, worse, burn. ¿Escuchamos? verb, earn, first, First, worse, worse, burn, burn. Ah, qué error de typo, sí la repetí, es earn, de ganar, ¿no? Earn, así, earn, burn. Bueno, aquí, WR, ¿no? Were, hurt, girl. Con la R y L son sonidos un poquito interesantes. Roll. Girl, whirl, curly. Roll. Casi como si un roll muy rápido. Roll. Girl. Worm. Y esta está. Thursday, no Tuesday, que muchos se confunden con el Tuesday, Thursday. Entonces otra vez, word, heard, girl, worm, Thursday. Were. Heard. Girl. Worm. Thursday. ¿Sí o no? Thursday. Luego, nerd. N-R-D. Nerd. Learn. Birthday. World. Como el girl. World.
World, world, heard, heard, nerd, learn, birthday, world, heard. Vamos a escucharlos. Nerd. Learn. Birthday. World. Hurt. Hurt. ¿Sí o no? Entonces, pues esos son sonidos interesantes. Bueno, vamos a practicar unas 5 frasecitas aquí. Yo sé, es un video largo, pero es que sí, este sonido, la verdad es un sonido muy distintivo del inglés. Y pues espero que les funcione bastante, porque sí, como les digo, la verdad, sí, muy diferente. También de aquí salen hay otras vocales que también se combinan con la ¿cómo se llama? Con la R, como el ear, el R, el air, el air, y otro que es el or. Sí, son diferentes. En el inglés británico, pues esto no se pronuncia porque ellos dicen water, father. Es como el puro shua para ellos. Bueno, aquí vamos a practicar con estos. Word, first, words, learn. A ver, acuérdense que es este. Word, first, words, learn. Eso vuelve de learn. What were the first words that she learned? Vamos a ver. What were the first words that she learned? What were the first words that she learned? I think bad words, that's the first word that she learned. How to say F-U. Anyway, tiene que aprender eso, pues si se lamentan, pues tienen que saber qué les dijeron, ¿no? ¿Sí o no? De las primeras cosas que tiene que aprender uno. La verdad. Learn, otra vez. Learn. German. Verbs. Thursday. I will learn the German verbs by Thursday. Vamos a ver. I will learn the German verbs by Thursday. I will learn the German verbs by Thursday. Thursday, ¿sí o no? Thursday. Early. Serve. Dessert. It's too early to serve dessert. It's too early to serve dessert. It's too early to serve dessert, ¿sí o no? Dessert. No. Third. Sí, pues las cambio porque es que en realidad casi el mismo sonido. Third. Virgin. It says virgin is worse than the first. The third version is worse than the first. ¿Sí? Como de intercambio esta base la hace la R. The third version is worse than the first. Pero lo ponen para que vean que es un poquito diferente como vocal, ¿no? The third version is worse than the first. The third version is worse than the first. Now, it's no word. Okay. Worth. Worrying about another birthday. It's no word worrying about another birthday. About another birthday. It's no word worrying about another birthday. It's not worth worrying about another birthday. It's no word worrying about another birthday. ¿Sí? Entonces, eso es como hacemos nuestra R. Y el sonido de la R como vocal. Bueno, que es como este, ¿no? De y casi similares. Casi. First, you gotta learn this, ¿sí o no?
Vale, pues bueno, espero que les haya gustado y pues que sea de mucho uso para ustedes. Entonces, ahí se quedó la pantalla en blanco. Bueno, que tengan bonita semana y pues ya que se nos viene diciembre, ya dentro de poco. Así es que seguimos así, vamos a tratar de hacer videos ya de gramática y un poquito de vocabulario diferente para hacer cambios. Entonces, ahora también recordarles que ya se abrió la convocatoria para las becas, ahora sí, para todos. No tienen que ser necesariamente de la colonia, pero lo importante es que estén estudiando en la universidad y que se comprometan a estudiar los fines de semana a las 7 de la mañana, a las 7 o 9. La verdad, si se animan a tomar esas clases, sí serán como entre unos 15,000 pesos que van a ahorrar, porque son lo que será como, sí, todo lo del año. Sería empezar en enero, ya que ahorita pues que llegaron poquitos, empezar en enero y vámonos todo el año. Sí, porque si lo hago entre semana, entonces no podría hacerlo nada más por 8 meses. Entonces no prefiero hacerlo el plan de todo el año completo. ¿Vale? Bueno, espero que pues se animen y pues no les dé pena en contactarme. La verdad, pues, lo importante es ayudarnos. Y ahí estamos, ¿eh? Chale ganas y hasta luego. Bye.